una deliciosa receta, una exquisita receta que te va a quedar para chuparte los dedos. Bueno, la receta que vamos a hacer es un sándwich de pollo, que eso va a quedar ¡mua! Entonces, si tú lo quieres hacer como nosotros los hacemos súper deliciosos, tienes que seguir esto al pie de la letra. Los ingredientes que vamos a usar son lechuga, también mayonesa, queso, tomate, ajo, cilantro, mantequilla, pan tajado y pechuga ya está sazonada con la sal, la paprika y el ajo en polvo. Y esos son los ingredientes que vamos a usar para esta receta. Amiguitos, lo que vamos a hacer primero que todo va a ser cocinando la pechuga en agua caliente. Bueno, en agua, pues ya cocinándose, obviamente. Tenemos que ponerla, pues la pechuga ya sazonada, a ponerla a hervir, ¿bueno? Bueno, amiguitos, ya vamos a seguir con el otro paso. Vamos a poner nuestro ajo, vamos a poner cilantro, vamos a poner y sal. Lo que vamos a usar, vamos a ponerle limón, el que quieras, puede ser limón pajarito o limón normal. Bueno, vamos a ponerle el limón, vamos a exprimir el zumo del limón en la mezcla que vamos a hacer. Todo el zumito de limón. Que no quede ni una gotica ahí. Vamos a ponerle la mayonesa. Puedes ponerle la cantidad que tú quieras, a la medida que tú quieras. Si eres uno, si son más, bueno. Y pues yo en este caso se la voy a poner toda porque somos muchos. Mira, este no es. Vamos a ponérsela. Y pues cuando ya se la hayamos puesto, va a quedar más o menos así. Bueno, vamos a ponerle una cucharadita de aceite de oliva y la vamos a poner a licuar. Bueno, amiguitos, cuando ya tengamos lista la salsa, véanla, va a quedar con un aspecto medio verdecito, porque obviamente está hecho con cilantro. Amiguitos, vean. Y cuando ya tengamos el pollo cocido, vamos a desmecharlo. Dale. Bueno, entonces ahora lo que vamos a hacer va a ser, pues ya, armar los sándwiches. Miren, ya tenemos el pollito desmechado, tenemos la sal lista, la lechuga, nuestros tomates ya picaditos, tenemos el queso. Ahora vamos a ponernos a armar todos los sándwiches. Bueno, lo que vamos a hacer va a ser, bueno, lo que vamos a hacer en el sándwich, vamos a poner lechuga, tomate, pollo, y queso. Y la salsa póngala al gusto. Ponemos el pan y vamos a la sanduchera llena de mantequilla, vea, bien así, llena de mantequilla. Vamos a poner nuestro sándwich bien acomodadito. Vamos a
cerrar la sanduchera y vamos a esperar. Así nos quedaron nuestros deliciosos, exquisitos sándwich. Mírenlos. Así, si quieren, ¿no? A su gusto, pónganle un poquito de orégano por aquí para que le coja más saborcito. Les queda súper delicioso y está listo para chuparse los dedos, amigos.